Goeiedag kijkers, het is vandaag 12 mei en we staan hier voor de stichting Sipaliwini. Dat is ik leg u straks uit wat de stichting is. Het bijzondere is, ze hebben dus een 10-jarig bestaan en dat vieren ze vandaag. En ik sta hier voor een prachtige boom. U heeft net wat shots kunnen zien. Het is een boom die ik denk vandaag geplant is, maar er groeit van alles in. Ik zie hier uien, ik zie een entroua, ik zie boulanger, tomaten, appels, nou eigenlijk gewoon alles. Ik heb een uitleg gehad van de heer Aguinti en die heeft mij verteld dat dit een boom is die symboliseert alles wat God de mensen in het binnenland heeft geschonken om in leven te kunnen blijven. De naam van de stichting Sipaliwini is afgeleid van het binnenland van Suriname. Daar wonen de slaven die zich vrijgevochten hebben en de inheemse. De stichting bestaat thans 10 jaar vanaf mei 1991 tot mei 2001. Verder doet de stichting aan opvang van prominente personen uit het binnenland, zoals de Gramangs en de Kaptings. De vredesverdragen tussen de Marons en de koloniale overheid vond plaats op 10 oktober 1760 en daarom wordt er elk jaar 10 oktober de bevrijding van de Marons herdacht. We gaan straks ook kijken naar een aantal rituelen en dat is de Awasa-dans. Maar ik vraag natuurlijk mijn collega Ome John, die helemaal goed weg is in de cultuur, om daarover een uitleg te geven. Lalu kutida da ukota kianga yo. Waju ukota kianga ida nafu pigima. Ikasaide walelio. Alau dishido ya soso pikinenge. Manadenga andi di bedi afoshting. Saden bedu. Wedane wedu tide. Mananga leri. Kweti nanga sabi. Tagonga duya bepe shanga ifoshi utaki. Bikana yoli ya peshi fa ushidoya na yoli ya. If you want te fude kia da isa chau gwa undo doti ya bro wa sapia ugomo. Dana ya basha ya makti. Lati yo to eko wata begi you. Ide Sipaliwini tapu tiali. Da tiali dia tapu. Dana gansani. When I Hollywood, deli bisamadia okai koya so kona peshi konyanga dingi. Na yeke gongadu Hollywood. Da fata pati ali da ukombegi yutide. Ukontagi yutaki na imu holiete. Bebe yoli kaba. Dika uwani moya aliete. Deli bisamadia okai kong. Ubegi fude libi. Asamadia bia peshi je chaine mva peshi. Idio ubegi yu famulibi. Anga utawang dia wakai kong. Ubegi fala de libi tawan dia bia peshi fa noudu. De dia wakai koya. Dana imu holi ya peshi na imu holi engiwi. Dana ishu kombegi yu. Ike gongadu. Dia bia peshi. Dana souta kianga itide wasabi chaipi futaki. Bikawa beleri. Fautaki atu e futaki ne umofu mishida ubegi pardon. Dana imu se kaingiwi. Kwa mukombu. Kudiwa beleri. Bikawa duanga sabi. Dana soutaki fi holiwi. Holi apeshi. Holi ala deli bisama. Giwi meke atapu moya aliete. Wabegi tinyali na ubegi mweke. Tinyali se evi pasagwe. Dana soutaki.
Lukuman, namens Kleurnet Televisie, Nangaraso, da Oma John Baro di Akondre, Kamopo na Eefting, Fesi na gebouw voor Stichting Sipaliwini, Sanangana Wanifu Masragado, Taputia Ritide. Oma John Etaki, Tide, na verjaardag disi, da Ushikaba, den prentje esori, fa a kulturo, ini na binnenland echari, tapu na gado grond tapu disi. Oma John etaki wansani tide lukuman taki a deifu tide na wan prins padi dei ja ini na wetman kondre pe Oma John bar odi richting Sranando titu po sabi taki den prinsi disi ego ook to richting Sranandoti pe den gramang den differenti gramang tapu Sranandoti ook to sakisi na prinsi disi in anu fu de luko ini Sranang dat make tide na atiari fu Sipaliwini da Oma John etaki na ngana wanifu anana po seti beji na uso bifogo da we taki na hala respecti fu dati taki tide we go taki ook to na wantu bigi brada fu ija ini na wetman konde sa echari na kulturu tapo respecti en saka fasitu Oma John etaki lobi brada na sisa ala de lukumang namens Kleurnet Televisie so referaso da we barodi o vigilanti Aswade. kire kwao Aso. kire ko bigi gon tapu ju Aso. be ka o shana ya so we pufuka Aso. na so we komiti taki Aso. formu du Ya. form chao sefi Aso. ni so vigilanti ma ko Aso ba. dani dia taba Basilobi. Itaki moi. Ago on tapo ni wan konde teja ni wan konde. Da musa do wan peixe. Pe mo do fuka. Aí o bus konde sma. Aí nya konde pe o komoto. Da we yabi wa usu. Te wan sam pasa. Pe we go miti o sefi. De kaya os dati basia usu. Ta fai taki ataki ogi. We kabiten basia gamang. Da jade ma basia de kabitende ya we adda disdam se ya damali da ne na basia da ne oteka woko fa kabiten en ke fa taki moi damali da de lecha ya nade ya dawie aso da odu mananga sabi ke fa utaki kabika uto ya ko wata ka begi agonga du aso tana no na denga ndi o begi aso den di be wo kwa fishting bueno wa beleli no madiu kwa baka konde da ukonfende kwa aso fu duansani aso ade da na denga ndi we geisi aso ba da oduye aso ade o utaki kabadenga ndi da uye den di be komoto na mama afikan utia mama sana komoto de baka mama sana futia mama njuka da utaki anga utide na libi we begi na gusontu we begi anga ka kiti we diwa beleli da wotaki da umofu misi da wakisi pardon fudati bika pikinenge na ichale pibana boto da utampu giwe ala sawotaki fu misi da na umuse ka impoti fa kombun we ayali di pasade gaman koya dagi woko sani zami abedenki no timse betaki mi wandi den sania madenga andi take fie nyaide da yam fie feli ainda yamu nyaide dai ke tide we nyaide da diwe nyaide wa poi feli ai bikana aidi ainde da utowe so begi utide como to dia mama sana pa mali bofu te ama manjuka kutia maube konde como to maube konde futia makutu da ubegi weke gandi ibe wo kwa ini aliba da kiti de Sipaliwini tapu tinyali da tinyali ja tapu ni ukombegi mo libi ukombegi mo langa yali ukombegi dia bashi fu Sipaliwini dia biembika wansa manamo chaiwaneng dana papa lobby bashi lobby je chayeng nenka uti de takifu kompoti ka kiti ja kai pisi ti de gala den sama die koneng dadia kai pisi gi de sama da kai fu de wan akai fi sefi akai gi ugandi tu ni poti tanga je meke au pape si ti de fa chayaneng
dati dia ubegi wi anga respecti taki ugi umo yali ugi bashi lobi mo langa yali ugi de sama dia wakai kone mo langa yali bikasai de fa peshi sama na ikone peda na wade da na pisi da ubegi fulanti ubegi tu fudemba kadi abi dem peshi bikasai de na de meke de peshi ne ukontangi tanga de ya eke na wabi ya peshi mana wabien da ubegi gidem bakatu ubegi jalan de buitenlander die koya malokan yang paneisi kuli toluku ya sabi alande nem fukai mausa madide kai buitenlander di koy ni akonde da ubegi gidem bikana ala buitenlander ala libisa mai wakai koya da wabegi fu wasama wawang da ubegi pardon fu foto anga misi unakiana ubegi pardon fu foto anga misi ikawa sama ukoya koto wasani yaswa ikaenta kusanne shike upachai wasan koya da wamu amu de defudati ika abye stafu kismasa agabe stafu da sama amu kota ya fuko kien dana so ubegi wasene mo futaki efu wasama abu wasani futaki tubashi lobi se fida de ya denta wan shido de lanti shido da utaki manadati wabi futaki de ngandi aso ubegi wanga lespeki ubegi fumisi mo futo ikam sataki da mo fumisi da use kaindi mi wabelelio opasel so lukuman da lekifa usabina bigi de idisi futiari si paliwini da den tu memre sante na puja so na misei dan so serefi de memre disi habi de eigen taki futaki tapuna de idisi tide tiari si paliwini a memre sante na puja na misei au bigi teigi de lukuman fa anen da sa foteri de lukuman fu saede meke adeja so tide na de idisi tide na so we tide ade idiu de ya dana masa alobi a eikenal fu si paliwini kawi mina wan fu de man pe si paliwini begin tapa sodo fu masa alobi ne dia confende chai pisama dato anta cliente mo sama dia konen dani asu kwa peshi ne dia confende a peshi dana so ku ekoya da sabiwi mianga masa alobi se fina wan pishi fami au mandim diangen mim masama dana masa alobi bala pikin da mukayen pai mamianga masa alobi belibi kabanga tushisa meke pikin da we kaida tia bushinenge meti mianga mbede meti de foto samataki so agri dana someke mi ekoya da mi kongwenti anga masa alobi ukonde famille dana dache cha mi koya ayali di pasa daga manga so kwa baka konde kwaku chayenkon dadi kwaku chayenkon da Andrei Pakoshi mianga na masotu bala bikamida da kisi pikin nanga Andrei Pakoshi mama da den bala fumi den piki bala ta pakishi na mi piki bala na Andrei Pakoshi piki bala da mianga Pakoshi bala da dia sani sete da kaimi another mi taki awani mi to wambashia fien de ke faude da mi aginono ma mi abe forwak taki mbio kisha sani dati noiti bika ini mi fami da ya bi bashia anga kabiten umambashia madim dia baka konde dam paksi mi dia baka konde da san dia kwa miede ma if one sani na for you da isa go pay wani I time for you da denga sama taki ta unti manaiki ta unti manshiti mofu da dia nakimi da mi ataki nono dam de bereid futeken e ke fam taki kabatu te wansan de ye kabata mi abashia abushinenge foluku sa maka matawai kupanamu committee okanisi da de ye ka ataki mi abashia da te den kaimitu da minaisen saide minaisen we fam betaki kabataki efiefele ainda ya ponyaide da wot dimbegi ya da minokandu noti te den kai mi abifu kombi kam de wa mami ai meke bigi mi apoku man mi pe poku so me sama oye mi sei de da I no radio mart ai da ina yo radio tu bashia bali shuti den adi mi kisha bashia ne mi kaya sei de fu minen bashia bali shuti den dana sowaka moi sopa da fumi sei metaki o grand tangi lukuma wan tramemre awere moyata e da were dexel da ese fo taki fane bikasa brada di sana wa onbekende brada na gado grontapo disi a brada disi o foteri fawa kananga de futi de tiari sipaliwini ai papa Omo John ugi wandu suga antangi au kasidi giwi dati ukontaki na asani fudembaka den kai telefisi mafaita keke
taki nwe wan fai kaya ati fumi ade soto dat wan taki den gansa mataki efuna dio kayu da imu piki da tede kaya lanti da imu go da teo go lanti da imu waka taki ye go lanti waka imu waka lanti futu adenga sama futu dembe go ko to da ishi adianga wan tiki fie fu ati da na pia iteke koni da tifu mdianga wan fo wi afo wi da na papa kaite jala sama sabi twiti gonga du gitu da uteke da unyanga bingi unyampishi ya samadi dungu da mekia dungu gwa diogi fautoweya amu gwali bisama madia fiti disete fukong da dendi dungu na apia umu gwa den dati umu go gwa dia fiti go waiden aso ubegi wiye iya begi so iya iya no. Bala wajah apa nih kau sih? Yang kau dai molto di siamo di poi aiuto a lei to è tenato sì mi tata sio ligado dati yo daki angawi daluku to wedingi begi fam shidoya na man shidon kweti na pikinenge shidoya da uteke mi tata yaki balon tata mangabo tata kasaganga tata yabibuka teke no tata leisman dai dingi dai tampu gi masa lobby angala de samadi wakai koya aso begi wi daki uteke tata tibai lagwa teke dai dingi tampu gi fubon to weso tampu gi Meneer Dap, van harte welkom in ons programma. 10 jaar Sipaliwini. Wat betekent dat voor u? En wilt u kort samengevat vertellen hoe het in die 10 jaar is afgelopen met Stichting Sipaliwini? Sipaliwini betekent vervulling van een zeer dringende behoefte van mensen die vooral uit het binnenland van Suriname afkomstig zijn. Vervulling van die behoefte, tegemoetkoming aan de behoefte van rouwverwerking bijvoorbeeld. Rouwverwerking in die zin dat je tot de kleine uurtjes door kunt gaan zoals gewend in het binnenland van Suriname. En Sipaliwini bestaat 10 jaar. Het is eigenlijk bedoeld voor alle Surinamers. Maar een specifieke doelgroep die anders niet aan zijn trekken zou komen. Dat is dus de groep van de Maroons en de inheemsen. Dus Sipaliwini voldoet aan een dringende behoefte en heeft zich dankzij de steun en hulp van niet alleen Maroons en de inheemse, maar van de andere Surinamers heeft zich staande weten te houden. Vandaag 10 jaar Stichting Sipaliwini, meneer Dap. Vooraf heeft er verschillende rituelen plaatsgevonden. De rituelen na Sougwenti, na Sranang in het binnenland, meneer Dap. Ja. En zij de rituelen moest vinden, presi? Kijk, wanneer er een herdenking plaatsvindt in Paramaribo, dan hou je een kerkdienst. In het binnenland is er geen kerkdienst. Dit kun je vergelijken met een kerkdienst. Om God te danken, dit is om de goden te danken. De goden vragen om hun zegen. De goden vragen om kracht en sterkte voor de toekomst. En de afgelopen 10 jaren alle weldaden die ontvangen zijn, hen daarvoor dank te zeggen. En dat is de traditionele manier waarop
in het binnenland een herdenking gevierd wordt. En ook de gewoonte om tot de volgende ochtend te feesten. Brokodé, dus de dag tot de volgende dag feesten. Om eer en luister aan het feest te geven. Sang de lukumang na alas maja so ini awet man kondre kan verwacht tide na atiari bestaan voor Stichting Sipaliwini. Tide normale dansi die ungwen dansi awasa seketi aleke ala den dansi dati do dansi de neti wan beleving voor a culturu lek faubing gwenti di na binnenland ni buskondref senang a gwenti uang chakombaka na libi meki desma dik moto na binnenland 4 den srefi leki de rutu de stevig tap de foto de rutu de wani sorti de penek motosana ding de identiteit de kan vieren de kan beleving opnieuw de en alle den danses houden bij Gwenti door dansen net bakate voor kumanting te brokode Pradadap eton sani di Jones rode lek fam takike ba afesi walori tuwele fen presi meneer Dap kan foteri chateau sans pesatide sang de lukumang srefi e chita pour la televisie voor de rituelen sans fen presitide fonanko den slag voor den drong efa abuan takitu de slag voor den adrong abi takitu adrong na a telefoon sang mi bigisma be gebruik a fosting a jiwambos kopu a pinti a tongo fu a pinti ala ding gado fu buskondre even stana pinti na taal disi a nostra makans a no aukans na wa taal di ala even staan ook tu ding gado ook tu a nana a basi fu ala gado ida lok tu even staan dus de abeji ook tu ji alas ma di jaso ala de umasma abegi ji amandi hona a presi jaso stevi abegi fosi abegi ji ala en a karwan basya dus wasma di elei wa ap volk fu dati akan cara presi godoro want dati ook tu na wan beji di beden van nou doet tak desma die echara presi fujaso kanta wan boom presi wan presi per no an trobine fadong no an ogrine do no an sani akan de wan cream presi fu de sernaman die ekonja 4 den srefi sweetie 4 den srefi boom Pradadap namens Kleurnet Televisie so srefi raso me winsi yuna ala de members aan de jawan sweet day en lik fouta ki kabana fesi auroko disi sawe mekija e gota pusranan doti fu den differenti graman kan shidati tu fa ade chari ja sort boskopu yu abi gide lobby badala nga sisa fonanku den graman tapsranan doti sort boskopu sai si jaso no wangs pratino de fusramaka matawai pramaka njuka alamala de wang aboskopu di usawani fu gona sanantu mek den tron wantu nanga den ingi bradaf unu u anga den de wang den ook tu e 4 face on da prestisi ook tu no een presipe den kan 4 den srevi boom en nu hoop taki dat daser nantu voor den kan de wang eenheid bakarakaring wang den bondru ka wang voor den kan fini moro betre libi nin sanang lek tanga no want if den panya lek fade men de tanga no wang bondru no de da de tabaka dat na boskopu do sawas mek den yere meneer Dap eto ali si pigi grantangi na alla respecti en ook tu na alla sakafasi dank u wel Che, masagado, le aksi pchinsa premisi milik yong wang, lek chinengre, asome aksi premisi tide, giwala malasan doro jaso, me aksi ala den bigi wan sande na baka san gweli bunu, futan horu baka na, futan horu baka stefi na ala den kondre man, me begi masagado, fu hor ombus kondre sma, ingi, nanga jukasma, marwinasma, fu tana makandra, fu bondru kona makandra, so
dat a kondre funu sa grokon so lek fa wani uno konfutan jaso un konfulu kwa bon sani jaso daarom meki we accident bakalas ma de giona kansa kantan de du kon jaso u gaskoro fu chinku kiswan bon koni jaso u kan gwe bakana kondre fu mek ala sansa wakabuna ngaunu si Paluini tap 10 jaar tide a passa bijna dat meki dine tida wo firma chinso wo seka gorom chinso tide nanga ingi drontu so daarom meki we actie pramisi ala den bigi wan san da donguru ala den grand patanshi tona kayare arkisa we take asomi begi papolo yakuwa konta mushimaro kaye asomi take ro Gwentane a no pasi wan ko libiane dat ko liba san dat yanen populair joka populair na sana a tweede sam nendi populair na sana bakana kuri dus jukanga. Hartelijk welkom in ons programma. U bent? Ik ben Reinier Artist, zelf afkomstig uit Suriname, van het dorp Bigipoika, dus van Indiaanse afkomst, de Caribische Indianen. En al een aantal jaren hier woonachtig in Nederland. En hier houdt u ook bezig met het cultuur? Ja, cultuur heeft mijn grote belangstelling. In het bijzonder natuurlijk de cultuur van de Indianen. Ik probeer waar mogelijk de verschillende culturele organisaties van Indianen te begeleiden, te adviseren. Hoe ze zich moeten organiseren vooral. Maar daarnaast heb ik natuurlijk ook grote belangstelling voor het binnenland in zijn algemeenheid. En daarom heb ik een hele goede samenwerking met onze Maronsbroeder. In dat kader ben ik dus ook in contact gekomen met Sipaliwini. En ook betrokken, ik zit ook in het bestuur van Sipaliwini. En wij zijn van oordeel dus dat wij door een goede samenwerking tussen Marons en Indianen uit Suriname zouden moeten komen tot versterking van onze cultuurtraditie hier in Nederland. En ik ben er ook bijzonder blij om dat vanmorgen op culturele wijze de herdenking van het 10-jarig bestaan van Sipaliwini is gevierd. Meneer Artist, u houdt zich bezig met cultuur hier in Nederland. Bevalt het u? Of zegt u van het kan beter? Het kan zeker veel beter. Er zijn natuurlijk heel wat barrières die de ontwikkeling van onze cultuur hier in Nederland. De kans is niet optimaal. Enfin, we zullen niet te diep op ingaan, maar er zijn die sociaal-economische problemen die onze mensen in zijn algemeen hebben. De voorzieningen die wij soms hard nodig hebben om onze cultuuruitingen te uiten, die zijn er niet. Maar het is mogelijk. Het is zeer goed mogelijk, dat heeft dus Sipaliwini bijvoorbeeld vanmorgen bewezen, dat het een klein beetje ook aan onszelf zit. Hè? Wij moeten gezamenlijk bewust worden van onze eigen culturele traditie en ook wat aan gaan doen. Ik heb de ervaring dat wanneer die verschillende bevolkingsgroepen zelf initiatieven ondernemen om hun cultuur te ontwikkelen, hier en daar nog altijd mogelijkheden hier in Nederland zijn om de kans te krijgen dat ook te gaan uitvoeren. Dus in eerste instantie zeggen wij moeten zelf bewust worden van onze traditie. We moeten zelf proberen onszelf te organiseren. En waar opleidingen nodig zijn om je cultuur beter te leren kennen, moeten wij dat ook gaan doen. En vervolgens moeten wij niet uit het oog verliezen dat we hier in een zogenaamde multiculturele samenleving leven. En we zeer zeker rekening zullen moeten houden en respect zullen moeten opbrengen voor aan de culturele groeperingen hier in Nederland. Ik geloof dat we, als we in dat kader proberen wat tot ontwikkeling te brengen, wij op den duur kunnen bijdragen aan de ontwikkeling van onze eigen cultuur, maar ook een stukje bijdragen omtrent de kennis van onze cultuur en de Nederlandse samenleving. Goed, Lukoman, brada artist, na kaptein voor de Inji brada voor wie tapustranan doti so serefi ja ini na wit man kondre. Leki fau sabi
dat den brada die ook toe abi de eigen tongo leki van Oma John etaki den taki leki van den taki mutaki. We lukken ook toe na hala respecti. Dat mio ja papa die ook toe na grani van bar o die bikasi de Euroko die o sorry ook toe in na binnenland fusranan doti. Brother artist ook toe na alla respecti. You habi wan boskopu in uw eigen tongo. Die hala den brada na sisa tapusranan doti. Ya sakalkong ero eta toko. Ya ulang skusa asjo. Ero mene ero pa upo amu o te kenong sepoyang. In yo quiero ko kaye o wanye yupa moropo e choko. Yupa moropo moroko te ka alo toko. A nalo me ropo kene kuyang. O mko telekong yupa pole moya para nakelkong wa ekari jose yupa ajoko. Grantang ipa nang ala respecti fudati. Depolimang, dia umindi. Ai papa. Da misi vai da ye gote ko. Ainda. Da dia bisa difutaki ko. Ai papa. Da wali dia pi misi fude ngap depolimang ko ta ko masani koloso. Ai papa. Da so lanti beki. Ainda. So beki depolimang. Ya taki ogi. Demma we waye. Demma waye. Masia. Demboli waye. Iya. Aqui ataque. Aqui ataque. Vamos filho, o asobe ni ya. Oh, gapagat mi te kasueri. Masala gado. Na ya bi gron tapu. Allah sandi da gron tapu banga o gado ne mekeng. Da baka masala gado na nasueri. Dimite tameki mianga mimma, dimi ay kiri nga sueri mkweki. Grandpa gado mi te kasueri wala mala di konja. Yu grandpa gado na parati, taki asma disi na wete na blaka. Avisna dagwa nga foru waka kwa ye pen. Da fa wala mala kwa Holland jana bu ko suku. Na nyau ko suku, na libu ko suku ja. Da we begi fa me begi ja. Me begi ja lasma fu goron tapu. Yi waka kontak de ko suku na de ko suku dirinyi. So sile fides ma de waka kwa si palwini. Farobis dona pa mi chimbalada. Me anga wa manga wa pawabi. Da me begi goron tapu je. Taki fa aba sak ja. Gusontu, libi, krakti. Smaude, jo wani dueng. Grandpa gado no sabi dat libi jiu. Hot baka jeng. Beji goron tapu jeng. Wasma disa denki fu dongli sa waka konja. Fuka ko duwa sani ja. Grandpa gado dat ni libi jina yumu sabi dat. Yanga dirinyi. Beji ja lasma. Eta wa mane di wanta ki wasani. Datna.
mensen wel thuis en weer gezellig. Dat was takkie dan. Jullie worden bedankt. Apoya Wariako. Osewa, Homiako, Osewa, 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 Osewa, Homiako, Osewa, Osewa, Homiako, Osewa, Apoya Wariako. Osewa, Homiako, Osewa, Apoya Wariako. Osewa, Homiako, Osewa, Omaya mi manawo. Osewa, Homiako, Osewa, Omaya mi manawo. Osewa, Homiako, Osewa, Apoya Wariako. Osewa, Homiako, Osewa, Apoya Wariako. Osewa, Homiako, Osewa, Omaya mi manawo. Ogo me yaro wawo. Ogo me yaro waye. Ogo me takuse. Eno me wo. Ogo me yaro wa. Ogo me yaro waye. Ogo me takuse. Ogo me yaro waye. Kose. Ogo me yaro wawo. Ogo me takuse. Waita so. Ogo me yaro wa. Ogo me yaro waye. Ogo me takuse. Ogo me yaro wase. Kose. Ogo me yaro wawo. Ogo me takuse. Eno me wo. Ogo me yaro wa. Ogo me yaro waye. Ogo me takuse. Penaro pone no yupakai. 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 Wonu mengela taka yupakai. Wonu mengela taka yupakai. Wonu mengela taka yupakai. Penaro pone no yupakai. Penaro pone no yupakai. Penaro pone no yupakai. Penaro pone no yupakai. Ya banyak lagi tong. Yaro ayo atokose. Yaro ayo atokose. Tonight, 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 Ewana tonight.